Subhanahu wa ta'ala. Mati tidak perlu kita takuti, tapi yang perlu kita khawatirkan adalah apa yang kita siapkan yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Manakala roh keluar daripada jasad, saat itulah berubah. Yang sebelumnya orang bertanya, mana Ustaz Abdul Somad? Masa itu roh ada lagi dalam jasad. Tapi selepas roh keluar dari jasad, orang tidak lagi bertanya, mana Ustaz Abdul Somad? Tapi Tok Imam mulai bertanya kepada jamaah masjid, mana jenazahnya? Tak lagi bertanya, mana Ustaz? Tapi mana jenazahnya? Sebelumnya orang bertanya, mana Ustaz Fulan? Tapi selepas roh keluar dari jasad, yang sebelumnya dipanggil, dihimbaulah dia kepada Al-Mukarram, yang mulia, Al-Ustaz Abdul Somad. Tapi selepas roh keluar dari jasad, tak lagi dipanggil Al-Mukarram, tapi ada panggilan baru, Al-Marhum. Al-Mukarram dimuliakan, Al-Marhum dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya apa? Tinggallah rumah yang besar, tinggallah kereta yang mahal, tinggallah istri yang dulu katanya sehidup semati, rupanya sebelum Israel datang. Selepas Israel datang, aku hidup, kau mati. Tinggallah semuanya. Lalu apalah yang boleh kita bawa ke dalam alam barzah, alam kubur itu? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua amal mereka dan langkah-langkah tapak kaki. Langkah tapak kaki sembahyang subuh berjamaah inilah yang akan menolong di alam kubur. Mengangkat tangan bertakbir, Allah usalli fardhu subhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Itu yang akan menolong. Likulli sulama minkum sadaqah. Tiap tulang-tulang nilai akan menolong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu saja yang dapat menolong. Yang lain daripada itu tinggal. Hari pertama anak menantu, kawan, jiran semuanya menangis. Kenapa dia begitu cepat pergi? Kenapa dia begitu meninggalkan kita? Bilalah kita boleh minum kopi lagi, teh tarik. Tapi selepas itu semuanya 2-3 hari mereka akan lupa. 5-6 bulan mereka pun lupa. Selepas itu kita sajalah lagi yang menghadap Allah. Walaqad ji'tumuna furada. Kamu akan datang menghadap aku, kata Allah, furada, sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah. Sebagaimana kamu dulu keluar dari rahim ibu kamu sendiri, maka kamu pun juga akan datang menghadap aku bersendirian. Belum lagi kita hari kiamat, belum lagi menghadapi hari kiamat, maka ada satu kiamat kecil. Kata Nabi SAW, idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau terjadi kiamat pada diri kamu. Kiamat terjadi di dunia, mana ada kiamat terjadi pada diri kamu sendiri? Makna kiamat terjadi pada diri sendiri adalah kiamat sendiri mati. Orang lain hidup, kita sudah mati. Idza waqa'an ala ahadikumul qiyamah, kalau hari kiamat terjadi pada diri kamu, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada anak pokok kurma, falyughrisha, tanamlah. Kamu sudah mau mati, tapi di tanganmu ada anak pokok kurma, tanamlah. Bila kita tanam kurma tahun 2020, bila kita boleh memakan buahnya? Kurma berbuah 15 tahun, 2035. Untuk apa kita tanam 2020? Kita tak akan bernaung di bawah daunnya yang rindang. Kita tak akan pernah memakan buahnya yang manis. Untuk apa kita tanam tahun 2020? Dia akan berbuah berputik tahun 2035. Yang makannya bukan kita. Ada burung, ada manusia yang bernaung di bawah daunnya, maka mengalirlah ke tempat kita. Itulah yang disebut dengan amal jariah. Ada satu nasihat yang tidak bersuara, yang tidak berbunyi, yang tidak berhuruf. Ada tazkirah dari ustaz bersuara. Ada khutbah dari tok guru berbunyi. Tapi ada nasihat tak bersuara, tak berbunyi. Dia adalah wakafa bil mauti wa'iza. Cukuplah kematian saja.
sebagai nasihat. Bila ada jamaah muslimin muslimat dengar tazkirah tak masuk ke telinga, mendengar khutbah tak menyentuh ke dalam hati, maka kata Nabi SAW, man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tusalla alaiha, ikut hingga sembahyang salat jenazah, lahu qirat, dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tudfana, hingga dia dikuburkan ke liang lahat, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah, apa 2 qirat itu wahai Rasulullah? Kata Nabi SAW, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Apa guna kita ikut jenazah sampai ke liang lahat? Supaya mata menengok liang lahat yang kecil, yang pendek. Disitulah kita akan masuk, disitulah kita akan disemayamkan, dibaringkan, ditimbun. Selepas itu semuanya akan balik ke rumah dan semuanya hanya tinggal kenangan saja. Mana yang boleh menolong kita? Yang boleh menolong adalah tengah malam bangkit tahajud, wa minal laili, dari sebahagian malam fatahajjad, lawan tidur, lawan kantuk, lawan mata, kerana itulah yang akan menolong di liang lahat. Selepas tahajud witir, usolli sunnatal witri 3 raka'atin lillahi ta'ala, itu saja yang boleh menolong. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha, 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tuan-puan yang tadi datang ke masjid, masa muadzin sudah qamat, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, maka sudah kehilangan dunia beserta isinya. At-tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, sekejap berfikir, khairum min qiyami lailah, lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Ada orang sembahyang sepanjang malam, dari isya hingga subuh, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Esok malam dia tak sembahyang lagi. Bila ditanya orang, kenapa awak tak tahajud lagi? Rasa-rasanya dah cukup bekal nak masuk surga Allah SWT. Tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, apa yang akan kita bawa? Kita ni sedang di mana? Berapa lama? Akan kemana? Apa yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Tidak ada bekal yang paling baik adalah kecuali salat, salat, salat. Inna awwala ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba adalah salatuhu, salatnya. Idza salahat, kalau salatnya baik, salahal amalu kulluh, amal yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau salatnya rusak, fasadal amalu kulluh, amal-amal yang lain pun ikut menjadi rosak. Tidak akan mungkin atap kubah ini elok kalau tiangnya lapuk. Kenapa tiang tegak berdiri kubah? Sebab tiangnya adalah tiang-tiang yang kokoh. As-salatu imaduddin, salat adalah tiang agama. Yang pertama kali ditanya nanti adalah salat. Dunia ini sementara, sampai masanya akan terjadi hari kiamat. Amma yatasaalun, mereka bertanya-tanya tentang hari kiamat. Anin naba'il azim, tentang berita besar bahwa dunia ini akan hancur. Alladzi hum fihi mukhtalifun, mereka ada yang mengatakan dunia ini tidak akan kiamat, dia akan kekal abadi, selamanya akan seperti ini. Hum yakhtalifun, kalla, kata Allah tidak. Kalla, sekali-kali tidak. Kalla saya'lamun, mereka nanti akan tahu bahwa masanya tiba, dunia ini akan hancur berkeping. Idza sama'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet hancur. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan. Wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'asirat, semua yang dikubur akan dibangkitkan tegak berdiri menghadap Allah. Yaumal taffatis saqu bis-saq, hari itu kaki berjumpa dengan kaki, betis berjumpa dengan betis. Kenapa Allah tak mengatakan lutut berjumpa dengan lutut? Sebab kita bukan tamu yang dimuliakan dalam keadaan duduk, tapi kita dalam keadaan tegak. Kita adalah makhluk yang hina, membawa banyak dosa. Kamu semua akan ditanya tentang naim. Langkah kaki kemana? Kedipan mata dipandang untuk apa? Pendengaran telinga dipakai untuk apa? Inna sam'a
pendengaran, wal basar, pandangan mata, wal fuad, bisikan hati. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan ditanya di hadapan Allah. Siapa yang akan bersaksi? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan akan bicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun, semua. Tapi manusia ini kadang kalau lidahnya bicara, dia mengaku ini bukan kerja saya, ini saya silap, ini khilaf, ini lupa, ini salah. Semua lidah, maka lidah tak lagi bicara. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Isra juzuk 15? Iqra, baca. Tapi di akhirat kita tak disuruh baca Quran lagi. Iqra kitabak, baca buku tulisan amalmu. Kafa binafsikal yawma 'alaika hasiba, cukuplah itu sebagai alat untuk menghitung segala amal. Orang yang melakukan perbuatan dosa, dia tengok covernya dosa, bab 1 dosa, bab 2 dosa, bab 3 dosa, pembuka dosa, muqaddimah dosa, penutup pun dosa. Apa kata dia? Mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mengapalah buku kitab saya ini yang kecil yang besar semuanya isinya dosa. Dia lupa, tapi Allah Subhanahu wa taala tak lupa. Inna alaikum lahafizin, bersama kamu ada malaikat-malaikat kiraman katibin. Kiraman, malaikat yang mulia. Katibin, malaikat mencatat, menulis. Ya'lamuna ma taf'alun, malaikat itu tahu apa yang kamu tak tahu. Makanya kata Nabi SAW, Isma syi'ta, datang Jibril menjumpai Nabi. Apa kata Jibril kepada Nabi SAW? Isma syi'ta fa innaka mayyit, hiduplah sesuka hatimu, kau pasti akan jadi mayat. Hiduplah suka hati. Nak hidup cara sekular, nak hidup macam Fir'aun, hiduplah. Fa innaka mayyit. Nak hidup cara Qarun, hiduplah. Nak hidup cara siapapun, hiduplah. Fa innaka mayyit. Tapi ingat, kau akan menjadi mayat dan akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sajalah bekal yang akan dibawa menghadap Allah. Wallahi, kata Nabi, demi Allah, wallahi demi Allah, inilah astaghfiru ila rabbi, aku beristighfar memohon ampun, wa atubu ilaih, dan bertawbah 100 marrah fil yaumi wal lailah. Sehari semalam 100 kali Nabi bertaubat, beristighfar. Hadis ini problem, muskil. Sebab apa? Nabi tak ada dosa. Nabi terpelihara. Kenapa dia beristighfar, bertaubat 100 kali? Dikaji-kaji oleh ahli hadis. Kenapa Nabi bertaubat 100 kali? Apa dosa Nabi? Nabi tak ada minum khamar, Nabi tak ada berjudi, Nabi tak ada berzina, Nabi tak ada makan riba. Kenapa dia bertaubat 100 kali? Rupa-rupanya taubat Nabi bukan sebab zina, bukan sebab khamar, bukan sebab judi. Lalai, lupa sekejap pun sudah dianggap sebagai dosa. Kalaulah lalai itu dianggap dosa, rasanya kita inilah paling banyak dosa. Sebab sikit-sikit lalai, sebab sikit-sikit lupa, sebab sikit-sikit lupa. Tazkirah ni pun lupa. Ustaz Abdul Somad, saya lupa. Jangan takut, sebab dah ada orang Jepun yang menolong kita untuk ingat. Nama dia Sonic and Panasonic. Mereka ini datang mengingatkan kita. Maka hari ini rekod semua. Jangan takut, jangan khawatir. Yang lupa diingatkan lagi. Ustaz Abdul Somad, saya tak ingatlah apa tazkirah Ustaz tadi. Jangankan tuan puan, saya yang menyampaikan pun lupa. Manusia, al-insan, manusia. Makanul khata' wan nisyan, tempatnya lupa, silap, salah. Bila ada orang berkata, saya tak pernah silap, saya tak pernah lupa, saya tak pernah salah, masa itu dia sedang silap, lupa, silap dan salah. Oleh sebab itu maka kita yang lupa ini diingatkan balik. Ingat mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah, ini majlis ingat mengingatkan. Faman sya'a dzakarah, siapa yang nak ingat, ingatlah dia. Siapa yang tak ingat, maka lupa, lalai, itulah yang akan membuat dia masuk ke dalam azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita sampai hari kiamat selamat daripada lupa.
Sampai manakala malaikat maut mencabut nyawa pun kita tetap saling ingat mengingatkan. Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Bila ada kawan, sahabat, jiran, anak menantu di hospital, lupa dia mengingat Allah, kita ingatkan la ilaha illallah. Yang membisikkan ke telinganya satu orang sahaja. Jangan kerana saya sampaikan hadis talqin la ilaha illallah, semua yang melawat semua nak membisikkan. Satu orang sahaja yang berbisik ke telinga dia, la ilaha illallah. Bila nampak lidah dia sudah bergerak, suara tak ada lagi, suara tak keluar lagi, lidah pun sudah mulai masuk ke dalam pendek, tapi nampak bergerak. Bila dah nampak, diam, jangan ganggu lagi. Tapi bila dia mengigau-ngigau, dia tanya, berapa dolar sekarang? Itu usah ingat lagi, bisikkan lagi, ulang sampai la man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah. Menangislah seorang puan, meneteskan air mata, datang kepada ustaz. Ustaz, kenapa? Suami saya masa meninggal tu tak sampai ke ujung. Apa kata dia? La, mati. Sudah sampai. Innamal a'malu binniyat. Orang akan sampai sesuai dengan niatnya. Jadi jangan ada khawatir. Khawatir ada yang sampai la, mati. Ada yang sampai la ilaha. Kafir ni. Tak bertuhan. Atheist. Tak bertuhan. La ilaha. Mungkin di lafaznya tak sampai, tapi di dalam hatinya sudah sampai. Karena Nabi mengajarkan, laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan sakaratul maut di antara kamu dengan melafazkan la ilaha illallah. Maka itu sajalah yang dapat menyelamatkan kita. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, nanti ada manusia yang datang menghadap Allah bi salatin, salatnya banyak. Salat tahajud, salat witir, salat duha, salat qabliyah, salat ba'diyah, salat isyraq, salat awabin, salat wa zakatin, zakatnya banyak, wa siyamin, puasanya banyak, wa hajjin, hajinya banyak, umrahnya banyak. Tapi ternyata qad syatama hadza, lidahnya kasar mencaci maki si fulan. Wa akala mala hadza, memakan harta si fulan dengan cara batil, dengan cara riba, dengan cara haram, mengalih sempadan tanah. Wa zakatin, zakatnya habis. Ukhidat hasanatuhu, diambil salatnya, diambil puasanya, diambil zakatnya, diambil hajinya, diberikan kepada orang-orang yang dulu dia aniaya, dia zalimi. Summa, selepas itu ternyata orang yang dia zalimi, dia aniaya masih panjang, masih ramai lagi, beratur menuntut. Ukhidat khatayahum, diambil dosa mereka. Summa turihat ilaih, dicampakkan kepada dia. Summa turiha finnar, dimasukkan ke dalam neraka. Inilah orang yang masuk neraka bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana riba. Masuk neraka kerana zalim dan aniaya. Mudah-mudahan kita selamat dari perbuatan zalim. Ittaquz zulma, takutlah kamu pada perbuatan zalim. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Kerana perbuatan zalim akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Jangan sampai kita zalim. Berapa banyak cerita kisah orang yang digali, sudah diukur sebelum penggali kubur, sudah mengukur. Ini Abdul Somad, panjang dia 175.